Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шуҫӑм ку эрнере ачасене йышӑнма хатӗр. Вӑрмарти иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенчех никӗсленнӗ ача садӗнче тӗп юсав иртнӗ хыҫҫӑн алӑксем тепӗр хут уҫӑлаҫҫӗ. Окоп чавнӑ чухне суранланнӑ, пит-куҫа ал-урана тӑм илтернӗ. Сыхлӑх чиккине чавнӑ чухне паттӑрла ӗҫ тӑватпӑр тесе никам та шухӑшламан. Хуҫа ҫук хваттерте ҫӗнӗ хуҫасем тупӑннӑ, сӑпсасем. Парӑм пысӑккипе хваттер хула каялла хӑйне таврӑннӑ. Вӑрмарти Шуҫӑм ача садне иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенчех никӗсленӗ. Сӗтел-пукан тӑвакансен ачасем валли тесе уҫнӑ ӑна ун чухне. 85 ҫын вырнаҫтарма пултаракан кермен вӑхӑт иртнӗҫемӗн кивелсе, юхӑнса пырать. Кӑҫал кунта тӗп юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Вырӑнти ӗҫ-хӗлпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Ирина Егорова ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне чӑтӑмсӑр кӗтет. Кӗҫех ача сачӗ пепкесен шавлӑ сассипе тулать. Вӑл кунта пӗрремӗш кунранах воспитатель пулса вӑй хурать. Ку ӗҫсене пурнӑҫлама 14 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫивиттине сӳмелле, шалтан вут-кӑвартан упрамалли шӗвекпе сӗрмелле, чӳречесене улӑштармалла пулнӑ. Ҫавӑн пекех шыв, сывлӑш ҫӳрекен пӑрӑхсене ҫӗнетнӗ. Ку ӗҫсем туллин пурнӑҫланнӑ. Тепӗр ҫул тавралӑха тирпей кӗртме палӑртнӑ. Ҫак халь туса панӑ ремонт пек пӗрре те пирӗн ҫакӑн пек тӗплӗ ремонт пулман. Юлашки вӑхӑтра республикӑра пулса иртекен улшӑнусем шкулсене, садиксене питӗ вӑйлӑ косметический ӗҫ мар, тӗплӗн ремонт туса улӑштарса, илемлетсе, тасатса, лайӑхлатса пыраҫҫӗ. Эпир ҫавӑншӑн питӗ савӑнатпӑр. Тав тӑватпӑр. 37 ҫул хушшинче пӗртте пулман. Ҫакӑн чухлӗ хаклӑ хӑна килни те пулман. Тата самое главное ҫак садик ремончӗ пулман. Ну, условисем кун пек ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пуль? Конечно. Урайӗсем те ҫӗнӗ, стенисем те ҫӗнӗ. Хамӑр вӑйпа тупаланӑ-ха эпир. Тоже дизайнсене, вкуссене пӗр пӑхкаласа тӗссене тума тӑрӑшнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне вӗсен тепӗр ырӑ хыпар. Ача сачӗ республика Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫнӗ. Вӑрмарсем методика пособисене ҫӗнетес, пуянлатас шухӑшлӑ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче регион ертӳҫи Олег Николаев тасату сооруженийӗсен ӗҫӗпе те паллашрӗ. Вӑрмарта 5400 ытла ҫын пурӑнать. Кунта хальччен те каяшсене тасатакан блок, дезинфекци тытӑмӗ, котельнӑй хута яман. Аря юханшыва лекеҫҫӗ кунти пӑнтӑхсем. Данныйсем тӑрӑх пӑхрӑмӑр, где-то 1000 кубов. Пирӗн канализационный сеть тоже полностью герметичный мар. Икӗ участокӗ те пӗр ҫӗрте вырнаҫнӑ, иккӗшӗ те юнашар вырнаҫнӑ. Пӗр-пӗрне панӑ, теприне хатӗрлесе пыратпӑр вӗсем валли. Теперь Олег Алексеевич халь еще частный секторсем питӗ подключаться пуҫларӗҫ. То есть урамсемпе хӑйсем пуҫтарнаҫ, канализационный сеть туса кунта Инициативный бюджет тернипе хутшӑнкаланӑ. Вӑрмарта халь нумай хирте уй-хир карапне курма пулать. Владимир Иванов хуҫалӑхӗнче вырма ӗҫӗ вӗресе тӑрать. 2000 ытла гектар ҫинче тыр-пул акса ӳстернӗ. Ӑна вӑхӑтра пухса кӗртмелле-ҫке. Хуҫалӑх ертӳҫи субсиди мелӗпе усӑ курса тӗрлӗ техника туянма май килнӗшӗн питӗ савӑннине пытармарӗ. Ҫӗнӗ йышши хальхи техникӑн хӑватне республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑй те руль умне ларса тӗрӗслерӗ. Уйсем ылмашӑнаҫҫӗ куҫ умӗнче. Уйсем. То есть енчен те малтан ведь-ха пӗчӗк-пӗчӗк мӗнсемпе мӗн тунӑ пирки, как бы сарлака как бы техникӑсем пулман пирки, все равно волнасем как бы противоэрозии и так далее. Халь сарлака мощный техникӑсемпе уйсем тӳрӗ, ровный, тасалса пыраҫ. Якалса пыраҫ. Значит, тырӑ пулӑхӗ пирӗн пахалӑхӗ те ҫитӗнсе пырать, тупӑшлӑхӗ те ҫитӗнсе пырать. Техника даванмасть. Ну вот техника даванмасть. А малалла ӗнтӗ пирӗн как раз тӗллене тирпейлесе пыма вӗренмелле. Ӗҫлекен ҫынсене те удобно. Куславкка районӗнчи Родина хуҫалӑхра тӑрӑшакансем те автопарка ҫӗнетнӗ. Субсиди илнӗ эпир 5 миллион та 400 пин. Ну, общие элитные семена, модернизация на 1 120 000 и несвязанная поддержка 920 тысяч. Республика Пуҫлӑхӗ хуҫалӑх ертӳҫине ӗне ферми уҫма сӗнчӗ. Ку енӗпе аталанма тӗрлӗ грантпа усӑ курма пулать терӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Чӑваш Республикинче Африка чумипе кӗрешес ӗҫ малалла пырать. Карантин йӗркине кӗрекен 15 ялти ҫынсен тата хуҫалӑхсенчи сыснасене пӗтернӗ. Чӗрчунсене ҫунтарса янӑ. Карантин 30 кун пырать. Ҫак тапхӑрта хӑрушлӑх вырӑнӗнчен сыснасене, вӗсен аш-какайне илсе тухма юрамасть. Сӑнавпа пропуск пункчӗсем ҫакна тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Хӑрушлӑх зонине кӗрекен тата тухакан техникӑна дезинфекцилӗҫ. Сыснасен Африка чуми сикекен хӑрушӑ чир. Унпа килти тата хир сыснисем чирлеҫҫӗ. Ҫынна вӑл хӑрушӑ мар, ҫапах та вӑрмансене ҫӳремесен аванрах. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерстви авӑн уйӑхӗччен хир сыснисен шутне чакарма хушнӑ. Ҫавӑнпа та сунарҫӑсене васкавлӑ вӑхӑтра путевкӑсемпе тивӗҫтернӗ. Паянхи куна вилнӗ 3 хир сыснине тупнӑ. Вӗсене килти сыснасем ҫунтарнӑ вырӑнта тӗп тунӑ. Чӑваш Енри хир сыснисен шучӗ кашни 1000 гектар ҫине 0,25 танлашмалла. Халӗ ку кӑтарту 2 хут ытла пысӑкрах. Как только поступило распоряжение Кабинета министров. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн сыснасене хушма хуҫалӑхсенчен илсе тухрӑмӑр. Кашни картише кӗтӗмӗр. Хӑрушлӑх зонине кӗрекен ялсенчи ҫынсемпе сыснасене памалли пирки калаҫу ирттертӗмӗр. Хӑш картишре сыснасем пур, вӗсене хушӑвӑн копине патӑмӑр. Ҫынсем тӑкаксене тавӑрас тӗллевпе заявлени ҫырнӑ, сыснасене илнӗ тесе акт ҫырнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кӑҫалхипе 8-мӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри ашшӗ-амӑшӗн пухӑвӗ иртет. Унта ҫӗршывӑн кашни тӑрӑхӗнче пурӑнакансем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ашшӗ-амӑшӗн пухӑвне ҫулсеренех вӗренӳ ҫулӗ умӗн ирттереҫҫӗ. Вӑл видеоконференци мелӗпе пынӑран унта мӗн сӳтсе явнине кашниех онлайн мелпе пӑхма пултарать. Вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Раҫҫей Федерацийӗн ҫутӗҫ министрӗ Сергей Кравцов хуравлать. Вӗсене маларах ОРС 2021 пӑнчӑ.ру сайта та ярса пама пулать. Унсӑр пуҫне Ҫутӗҫ министерствин социаллӑ тетелсенчи страницисенче те вырнаҫтарма пулать. Вӗсенчен чи ҫивӗччисене пухура сӳтсе явӗҫ. Музей пек. Ҫапларах хак парать Канаш районӗнчи Сухайкассинчи халӑх ҫӗнӗ чарӑну вырӑнне. Шӑпах вӗсен тӑрӑхӗнче республикӑри ял территорийӗсенчи пӗрремӗш ӑслӑ чарӑну хута кайнӑ. Вӑл хӗвел батарейисемпе ӗҫлет. Ҫӗнӗлӗхӗн ырлӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрӗслерӗ. Урамра хӗртсе хӗвел пӑхать-и е ҫумӑр ҫӑвать-и, ӑслӑ чарӑну пулӑшнипе халӗ транспорта хӑтлӑ та меллӗ вырӑнта кӗтме май пур. Сӑмахран, кунта телефона зарядка ҫине лартма та е пӗр-пӗр кӗнеке вулама та пулать. Кӗтме йывӑр тени пачах та Сухайкассинчи чарӑну лапамӗнче тӑракансем валли мар. Автобус киличченхи вӑхӑт кунта сисӗнмесӗр иртет. Ача-пӑча ӳкерчӗк сӑнарласа пӗветме пултарать пулсан, ҫамрӑксемпе аслисем литература тӗнчипе киленме е Wi-Fi урлӑ интернет уҫлӑхне кӗме пултараҫҫӗ. Чарӑну павильонӗнче ҫулла кондиционер ӗҫлет, хӗлле вара ӑшӑту тытӑмӗ те пулӗ. Ҫӗнӗлӗхе ял халӑхӗ ырлать, анчах пурте хӑнӑхса ӗлкӗреймен-ха. Транспорта малтанхи вырӑнта кӗтекенсем те пур. Питӗ илемлӗ, лайӑх. Эсир кӗрсе курман унта? Ҫук, кӗрсе курман. Халь пӗрремӗш раз курап та кӗме те вӑтанап унта халь. Питӗ чаплӑ, питӗ лайӑх. О, савӑнатпӑр уншӑн. Питӗ кирлӗ. Эпир питӗ хавас. Эпир унта тытса пӑхнӑ, кӗрсе курнӑ. Питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ. Ӑслӑ чарӑнӑва халӑх пуҫарӑвӗпе лартнӑ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ организаци ертӳҫисем те ӗҫре кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме пулӑшнӑ. Ҫак пӗтӗм япаласем халӑх валли вӗсен пурнӑҫне, вӗсен ҫак автобус кӗтнӗ вӑхӑтне ҫӑмӑллатас ӗнтӗ. Ну, ку чарӑну остановкинчен ҫынсем пирӗн ытларах ҫӳреҫ Канаша. Ку хула маршручӗ ҫӳрет кунта. То есть пурте ӗҫе каяҫ, шкула каяҫ, унта пирӗн халь асфальт сарас пӗт. Уже ҫак эрнерех подрядчик ӗҫе тытӑнма шантарать. Ку эрнере ҫӗнӗ асфальт пуласса шанатпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра транспорт кӗтмелли пӳлӗмре ҫӗнӗ ӑслӑ блок та ӗҫлеме пуҫламалла. Ун тӑрӑх пассажирсем автобус ӑҫта чарӑну тӑнине, кирлӗ вырӑна миҫере ҫитессине пӗлӗҫ. Малашлӑхра ку енӗпе ятарлӑ хушӑма та ҫыхӑнтарма палӑртаҫҫӗ. Вӑл пулӑшнипе кӗтекенсем телефон урлӑ та транспорта сӑнаса тӑма пултарӗҫ. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. Вӗсене ҫӗклеме пуҫланӑранпа кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 80 ҫул ҫитет. Окопсем чавма кунсерен вӑтамран 100 000 ҫын тухнӑ. 380 ҫухрӑм тӑршшӗ хӳтӗлев чиккине 3 уйӑхра туса пӗтернӗ. Тылра ӗҫленӗ паттӑрсем паян шутлӑ кӑна юлнӑ. Вӗсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫӗньял Пукаш ялӗнче пурӑнакан Раиса Иванова. Вӑл вӑрҫӑ ҫулӗсенче Хусан хӳтӗлев чиккине ҫӗкленӗ. Антик мулкач малалла пӑрҫа ани аякра. Ан кӗт пӳрчӗм ыррине, ыр курасси аякра. Ҫамрӑксем ҫак юрра шӑрантарса вӑрҫа тухса кайнӑ. Тем систернӗ ӗнтӗ вӗсене ҫӗнтерӳ ансат мар пулассине, тет Раиса Иванова. Вӑл 16 ҫулта чухне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Октябрьски салинче ярмарка пыратчӗ. Халӑх питӗ нумайччӗ. Яла юланутсемпе ҫынсем килчӗҫ. Вӗсем вӑрҫӑ пуҫланнине пӗлтерчӗҫ, аса илет Раиса Ивановна. Эпир ҫул ҫитмен ҫамрӑксем малтанах мӗн пулнине ӑнланса та юлаймарӑмӑр. Кайран тӑна кӗтӗмӗр, тет кинемей. Малтанах хӗр тӑван колхозра ӗҫленӗ. Тӑшман Мускав патнелле ҫывхарнӑ май хӳтӗлев чикки чавма янӑ. Шупашкар сӑнӗпе кошмара хушшинче чакалаттарнӑ пире. Чавма йывӑр пулчӗ-и? Ӳркенмесӗр кулапа ҫаптарнӑ, ӳркенчӗк наҫилккапа тӑпра ҫӗклеттернӗ. Унта арҫынсем шаккаса панӑ мана. Хӗрарӑмсем эпир тӑприне анчах пуҫтарса ҫӳренӗ. Окоп чавнӑ чухне суранланнисем пит-куҫа, ал-урана тӑм илтерни час-часах пулнӑ. Ун чухне вара сипленме больницӑна ӑсатнӑ. Катнӑ чухне икӗ хӗрарӑм ҫине ҫӗр чӑмӑркки персе анчӗ. Тӑпра пырса лексе вӗсен пуҫне шӑтарнӑ. Асаилӳ ҫӑмхине малалла кустарать Раиса Ивановна. Кӑнтӑрла пирӗн унта кашни кунах вот яшка пӗҫерсе ҫитернӗ. Кӑмакана эпир эпир ялпанчӑк пурӑннӑ, лайӑх пурӑннӑ. Кӑнтӑрлахи кӑмакана чукунпа умма лартсан умма ҫиме кӗнӗ. Аякра темиҫе ҫухрӑм ҫӳренисен нушталлӑ пулнӑ. Сыхлӑх чиккине чавса пӗтерсен колхозра ӗҫленӗ, вӑрман каснӑ. 1943 ҫултан Кариньял хыҫӗнче заводра ӗҫленӗ. Раиса аппа ялта сумлӑ ҫын. Хисеплесе ялта ҫапла чӗнеҫҫӗ ӑна. Ҫуралнӑ кунпа саламлама тӑван ялӗнчен кӑна мар, кӳршӗ ялсенчен те килнӗ. Ӗҫленӗ чухне телей, ӗҫре чун киленӗҫӗ пулнӑ, тет Раиса Ивановна. Окоп чавнӑ чухне тӑрӑшса ӗҫленӗ. Паттӑрла ӗҫ тесе шутлама та вӑхӑт пулман, тет кинемей. Саламлатпӑр! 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 Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин, Павел Лисицын. Ҫӳп-ҫап купи хула сӑнне илем кӗртмест. Вырӑнта пурӑнакансене вара чӑрмав кӑларса тӑратать. Шупашкарти Магницкипе Фадеев урамӗсенче пурӑнакансем ӑҫта кӑна ҫитмен пуль, лару-тӑру вара улшӑнман. Каяш кунтан кунсеренех илсе каяҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап купи вара мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех йӑваланса выртать. Тасамарлӑхпа тӑвӑнса ҫитнӗ халӑх хӑйӗн пӑшӑрханӑвне Чӑваш Республикинчи регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центра пӗлтернӗ. Шупашкарти Магницкипе Фадеев урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ паян тапраннӑскер мар. Хӗлӗн-ҫӑвӗн сапаланса выртакан ҫӳп-ҫап патне ҫывӑха пыма май ҫук. Аякранах хуҫаланакан япӑх шӑршӑ сӑмсана ҫурать. Пӗчӗк ачасем те кунтах выляса ҫӳреҫҫӗ. Ҫывӑхра пурӑнакансем вара чан ҫапаҫҫӗ. Каяш илсе тухнишӗн тӑтӑшах тӳлетпӗр, ҫапах та тасамарлӑхра пурӑнатпӑр теҫҫӗ вӗсем. Ҫак урамрах ӗнтӗ, ҫак урамра ӳсекен ача-пӑчасем ҫакӑнтах выляҫҫӗ. Мусорсем урамсем тӑрӑх вӗҫеҫҫӗ. Хытӑ ҫумӑр ҫусан ҫакӑнти таса мар шывсем мусор патӗнчен пӗтӗмпех урампа аялалла юхаҫҫӗ. Кунта вырнаҫтарнӑ тӑватӑ контейнерпа юнашар урамсенче тӗпленнисем те усӑ кураҫҫӗ. Каяш ещӗкӗсем ҫапла вӑхӑтсӑр тулса каяҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап хутаҫӗсене уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем юнашар купалаҫҫӗ. Ирхи 4-5 сехетре кунсерен контейнерсенчи ӑпӑр-тапӑра Экоцентр регионти пӗрлешӳ ӗҫченӗсем илсе каяҫҫӗ, хутаҫсем ларса юлаҫҫӗ. Машина тапранса кайсан ку тӑрӑхри тирпейлӗхшӗн яваплисем вӗсене ещӗксене тултараҫҫӗ. Ҫапла вӗсем каллех тулса лараҫҫӗ. Пӗрисем ку тӗлтен ҫӳп-ҫапа икӗ хут илсе тухмалла теҫҫӗ, теприсем шӗвӗр тӗплӗ пысӑк ещӗк е тепӗр майлӑ каласан бункер вырнаҫтармаллине палӑртаҫҫӗ. Хамӑр енчен эпир саккун тӑрӑх веҫ мӗн тӑватпӑр уборка мӗне контроль площадка тасататпӑр, ҫӳп-ҫап сене йӗри-тавра выртакансене пуҫтаратпӑр. Халь пире чи кирли бункер ҫавӑнта лартса мусора пӗр вырӑна пухасси. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе туса ирттермеллех тесе шутлатпӑр. МВКК центрӑн лартмаллах унта бункер тесе. Экоцентр регионти пӗрлешӳрен палӑртнӑ тӑрӑх вӗсем хытӑ каяшсемшӗн ҫеҫ яваплӑ. Ҫавӑн пекех кунта хушма контейнерсем кирлине палӑртаҫҫӗ. Вӗсене вырнаҫтарас тесен вара вырӑнта пурӑнакансен администрацине ҫырупа тухмалла. Бункер вырнаҫтарни ыйтӑва татманнине палӑртаҫҫӗ экоцентр специалисчӗсем. Хитре те хӑтлӑ вырӑнта, паллах, кашнинех пурӑнас килет. Кӗркунне тӗлне вара ҫӳп-ҫап лапамӗсем тата та ытларах тулса каясси иккӗлентермест. Пахча ҫимӗҫ ҫеҫкипе ҫӗрме пуҫланӑ улма-ҫырла кунта кашни килтенех тухать-ҫке. Республика кӑларӑм валли. Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Павел Ритков. Хваттер пулнӑ, халӗ ҫук. Коммуналлӑ пулӑшусемшӗн 5 ҫула яхӑн тӳлеменшӗн. Шупашкарти Грасис урамӗнчи пӗр ҫуртра хваттер хуҫасӑр юлчӗ. Паянлӑха унӑн парӑмӗ 150 000 тенкӗ. Кил-ҫурт пӑхса тӑма та пӗр ҫын кирлӗ теҫҫӗ халӑхра. Кунта хуҫи ҫуккипе апат пӗҫермелли пӳлӗмре маччана сӑпсасем иленнӗ. Уҫӑ чӳречерен вӗҫсе кӗрсе тем пысӑкӑш йӑва ҫавӑрнӑ. Туалетпа ваннӑй уйрӑмах кивелсе кайнӑ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмре вара аквариумри пулӑсем шывсӑр типсе ларнӑ. Ҫак ҫурта пӑхса тӑракан пӗрлешӳ директорӗ Николай Иванов ку компанире 13 ҫул ӗҫлет. Ҫак таранччен те социаллӑ мелпе илнӗ хваттере кун пек юхӑнтарса янине курманнине калать. Шывшӑн, ӑшӑшӑн, электроэнергишӗн питӗ нумай долги, парӑм. Ҫавӑнпа та темиҫе хутчен эпир 5-6 хутчен ҫырусем ярса патӑмӑр, суда тухрӑмӑр. Но никак пӗрех тӳлеймарӗҫ. Или тӳлес кӑмӑл пулман. Квартира муниципальный вӑл, хула ӗҫӗнче тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир тухрӑмӑр ҫырупа хулана. Хуласем вара шутланӑ, что тӳлеймасть пуль тесе ку квартира хӑйсен балансне илес тесе. Кил хуҫи 2017 ҫултан пуҫласа паянчченех кунта пурӑнмасть. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем пӗр хут ҫеҫ мар ӑна шыранӑ. Суд йышӑннӑ тӑрӑх арҫынна тӗп хуларах Пирогов урамӗнчи 18-мӗш ҫуртра пӗчӗкрех хваттер панӑ. Ҫав парӑм халь управляющи компани ҫинче тӑрать. Пирӗн территоринче 73 ҫурт. Эпир обслужить тӑватпӑр. Пӗтӗмпе пирӗн 13 пин ҫын территоринче, 6 пин лицевой счет. Ун пек ситуацисем пулнӑ пирӗн, но ҫынсем суда тухсан суд йышӑннӑ пулсан урӑх ҫӗре куҫармалла или туртса илмелле тесен ҫыннисем вӑхӑтра тӳлесе парӑмне татнӑ. Анчах та ку тӗслӗхре мар иккен. Ку уйӑхран ҫак хваттер хула администрацийӗн аллинче. Ӑна юсаса ҫӗнетӗҫ те черетре тӑракан тепӗр ҫынна парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Бахтияр Велиев. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ мемориал паркӗнчи сӳнми ҫулӑм ҫинче кӑлпасси ӑшаланине пӗлтӗрхи кӗркунне интернетра пин-пин ҫын курчӗ. Ҫакна социаллӑ тетелте вырнаҫтарнӑ каччӑ пирки паян Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗ приговор кӑларчӗ. Чӑваш Республикин Аслӑ судӗнче кашни кунах ӗҫ пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнчи лару наци телевиденийӗн ӗҫченӗсене те интереслентерчӗ. Вунӑ сехетре тӳре Шупашкарта Ҫӗнтерӳ мемориал паркӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ монумент патӗнче ҫулӑм ҫинче сосиска ӑшаланӑ ҫамрӑк ӗҫне пӑхса тухать. Палӑртнӑ вӑхӑтчен вунӑ минут юлсан 24 ҫулти блогер та Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗ умӗнче курӑнчӗ. Ӳт ҫине йӗп чиксе тӗр тутарнӑ яш шанчӑклӑн та ҫирӗппӗн утса суд енне утрӗ. Скажите, сегодня выносит приговор. Вы жалеете о содеянном? Конечно. Скажите, о чем вы думали, когда вот совершали такой поступок? Молодой, глупый. Сосиска ӑшаланӑ чухне вӑл суд сакки ҫине ларасси пирки шухӑшлама та пултарайман пулӗ. Унӑн ӗҫне пӗрисем шӳт пек йышӑнчӗҫ, теприсем ҫамрӑк Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене хисеплемест тесе тиркерӗҫ. 24 ҫулти арҫын ҫак видеона социаллӑ тетелте вырнаҫтарнӑ. Унӑн страницинчи хыпарсене вара 16 пин ҫын пӑхса тӑнӑ. Ку тӗлӗшпе суд айӑплав кӑларчӗ. Приговором Верховного суда Чувашской Республики. 24 ҫулти Шупашкар ҫыннине Уголовлӑ кодексӑн 364-мӗш статйинчи 3-мӗш чаҫӗпе айӑплаҫҫӗ. Ҫамрӑка Раҫҫей ҫар мухтавӗн паллисене ирсӗрленӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Суд 150 000 тенкӗ штраф хумалла тесе йышӑнчӗ. Приговор вӑя кӗмен-ха. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.